السلام عليكم les économistes, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في la nouvelle vidéo concernant le module analyse financière. في la vidéo précédente توقفنا عند les retraitements nécessaires. Donc maintenant on passe l'élaboration de TFR ou le calcul ديال l'autofinancement. Donc اول حاجه كتكون عندي هي vente de marchandises. بالنسبه ل vente de marchandises en état عندي في N 273876. بالنسبه ل N moins 1 287280. كنقصو منها achats revendus de marchandises. بالنسبه ل achats revendus de marchandises pour N 205410, pour N moins 1 210096. Donc la marge brute هي vente de marchandises en état ناقص achats revendus de marchandises. Donc بالنسبة la marge brute pour N 68466, pour N moins 1 86184. C'est bon. من بعد on passe vente de biens et services produits plus ou moins variation de stock plus l'immobilisation produit par l'entreprise elle-même. بالنسبة l'immobilisation produit par l'entreprise elle-même ما عنديش, donc عندي غير vente de biens et services produits plus ou moins variation de stock. بالنسبة vente de biens et services produits عندي فيه retraitement, donc غناخد le montant اللي عندي في ال retraitement. عندي هو 1832844 pour N, pour N moins 1 1627920. C'est bon. Plus ou moins variation de stock غناخد انطلاقا من CPC pour N moins 1 عندي ناقص 7200, pour N moins 1 عندي 13800, 13800 pour N moins 1 و pour N عندي ناقص 7200. C'est bon. Donc بالنسبة لل production de l'exercice هي vente de biens et services produits plus ou moins variation de stock. بالنسبة لل production de l'exercice pour N هو 1825000، 1825644, pour N moins 1 1641720. C'est bon. من بعد غنشوفو la consommation de l'exercice. بالنسبه la consommation de l'exercice هي achats consommés de matières et fournitures plus autres charges externes. Donc بالنسبه ل achats consommés de matières et fournitures انطلاقا من CPC 769440, وبالنسبه ل N moins 1 619200. بالنسبه les autres charges externes غناخذهم انطلاقا من TFR، انطلاقا من les retraitements، عفوا، من les retraitements. Donc بالنسبه ل autres charges externes عندنا pour N 147100, pour N moins 1 عندي 218980، 218980. Donc باش نحسب انا la consommation غنجمع autres charges externes plus achats consommés de matières et fournitures. Donc عطينا هي بالنسبه ل N 916540, pour N moins 1 838180. C'est bon. Donc من بعد غتكون عندي la valeur ajoutée. بالنسبه la valeur ajoutée هي la marge brute sur les ventes plus production de l'exercice ناقص la consommation. Donc غتعطينا هي 977570, وبالنسبه ل N moins 1 889724. حتى لهنا مزيان. Donc on passe باش نحسب le PE. La valeur ajoutée plus subvention d'exploitation ناقص l'impôt et taxe ناقص charges personnel. Donc بالنسبة subvention d'exploitation, déjà في les retraitements عندي 0 0. بالنسبة l'impôt et taxe انطلاقا من CPC pour n 6594, pour n moins 1 عندي 10536. بالنسبة ل charges personnel انطلاقا حتى هو من CPC 653700 pour n, pour n moins 1 553656. Donc باش نحسب انا le PE, la valeur ajoutée plus subvention d'exploitation ناقص l'impôt et taxe ناقص charges personnel. Donc le PE pour n 317276, pour n moins 1 325532. من بعد فاش كنحسب le PE كنزيد autres produits d'exploitation ناقص autres charges d'exploitation. بالنسبه ل autres produits d'exploitation ما عندناش في CPC, autres charges d'exploitation ما عندناش في CPC, plus reprise d'exploitation, transfert et charges ناقص dotation d'exploitation. بالنسبه les reprises d'exploitation, transfert et charges انطلاقا من CPC, donc pour n عندنا 17760, pour n moins 1 0. بالنسبه les dotations d'exploitation, déjà عندي واحد ال retraitement في ال redevance de crédit-bail. Donc بالنسبه les dotations d'exploitation pour n 217120 و pour n moins 1 عندنا 204460. Donc خاصنا دابا résultat d'exploitation. بالنسبه ل résultat d'exploitation, le PE plus reprise d'exploitation, transfert et charges ناقص dotation d'exploitation. Pour n غتعطينا 117916, pour n moins 1 121076 و72, عفوا 121072. من بعد عندي ال résultat financier plus ou moins. بالنسبه لل résultat financier هي produits financiers ناقص les charges financières. N'oubliez pas باننا عندنا واحد ال retraitement ديال redevance crédit-bail عندنا فيه les charges financières. Donc بالنسبه les produits financiers غناخدو انطلاقا من CPC. Donc pour n 4920 plus 4920 plus 960 ناقص les charges financières عندي déjà في ال retraitement pour n ناقص 82000 هي ناقص 76120 pour n. ناقص 76120 pour n moins 1. غناخد تاني les produits financiers 15240 plus 1500 ناقص les charges financières ناقص 68356 هي ناقص 51616 ناقص 51616. C'est bon حتى هنا مزيان. من بعد عندي résultat courant. Résultat courant هي ال résultat d'exploitation plus ou moins ال résultat financier. غتعطينا هي pour n 41796, pour n moins 1 69456. من بعد عندي résultat non courant. بالنسبه لل résultat non courant هي les produits non courants ناقص les charges non courantes. Donc غادي نشوفوا les produits non courants. Voilà, ها هما عندي ال total ديالهم. هادو هما ال total produits non courants, هادو ال total des charges non courantes. Donc pour n, 16740 ناقص 12360 هي 4380, 4380 pour n. شوفوا pour n moins 1, 20208 ناقص 13590, donc هي 6618. C'est bon. من بعد هنا بالنسبة لل résultat non courant, plus ou moins ناقص l'impôt sur le résultat. Voilà, عندنا 17082 pour n. Pour n moins 1, 24474. Donc باش نلقى انا ال résultat net de l'exercice, résultat courant plus ou moins résultat non courant ناقص l'impôt sur le résultat. Donc انتبهوا معايا, 41796 plus 4380 ناقص 17082 عطاتنا هي 29094. يعني نفس ال résultat اللي عندي هنا في ال calculatrice هي اللي كاينه في CPC. شوفوا دابا pour n moins 1, عندنا ال résultat courant 69456 plus 6618 ديال ال résultat non courant ناقص l'impôt sur le résultat 24474, donc هي 51600. C'est bon. Donc voilà, بالنسبه هنا باش كنعرف بان TFR عندي juste, خاص ال résultat net de l'exercice اللي تكون عندي في TFR هي اللي تكون عندي في CPC. Donc maintenant on passe variation entre n et n moins 1. بالنسبه هنا في l'examen ما مطلوباش منا, ولكن خاصنا نخرجوها باش تعاوننا في l'interprétation. بالنسبه ال variation entre n et n moins 1, voilà, ال formule ديالها هي n ناقص n moins 1 مقسوم على n moins 1 fois 100. غنخدمو غير ديال les principaux indicateurs. غنشوفو اول حاجه la marge brute sur les ventes. غناخدو n 68466 ناقص 86184 مقسومة على 86184 fois 100, غتعطينا هي ناقص 20.55. Donc ناقص 20.55% بالنسبة la marge brute sur les ventes. بالنسبة لل production de l'exercice, 11.20. بالنسبة la consommation de l'exercice, 9.34. بالنسبة la valeur ajoutée, 9.87. بالنسبة l'excédent brut d'exploitation هي ناقص 2.58. نشوفو دابا résultat d'exploitation, ناقص 2.6. بالنسبة ل résultat courant, ناقص 39.82%. بالنسبة ل résultat net de l'exercice, ناقص 43.61%. Donc نشوفو résultat non courant و ال résultat financier. بالنسبة لل résultat non courant, 4380 ناقص 6618 مقسوم على 6618 fois 100, donc هي ناقص 33.81%. نشوفو دابا ال résultat financier. ال résultat financier بالنسبة ل n عندي ناقص 76120, ناقص مع ناقص غتعطينا plus 51616 مقسوم على ناقص 51616 fois 100 عطينا هي 47.47%. Donc voilà, هنا غادي نكونو سالينا traitement ديال TFR. Maintenant, on passe la capacité d'autofinancement. بالنسبه la capacité d'autofinancement، اول حاجه كتكون عندي هي ال résultat net de l'exercice. بالنسبه لل résultat net de l'exercice، كناخذ انطلاقا soit من TFR soit من CPC. Donc بالنسبه لل résultat net، عندنا هي 29094 pour un moins un 51600. من بعد غنزيد dotation d'exploitation plus dotation financière plus dotation non courante، ولكن كناخدو دائما les éléments اللي هما durables، c'est bon. Donc كنعرفوا بان les éléments durables داخلين في ال classe 1 و classe 2، شي حاجه اللي هي plus d'un an. Donc غنشوفوا les dotations d'exploitation. هنا عندنا le point 2 ديال dotation d'exploitation، عندنا liées aux provisions sur actifs circulants. Donc بالنسبة l'actif circulant non durable ou amortissement des immobilisations corporelles، هادو داخلين في la classe 1، في la classe 2 عفوا. Donc هاد durable، بالنسبة l'amortissement des immobilisations corporelles durable و amortissement des non-valeurs حتى هما durables. Donc غنجمع هادو وهادو. Donc نحاول نجمع هاد les éléments. بالنسبة les dotations d'exploitation pour un، عطينا هي 129840، pour un moins un 125400. Donc إلا جمعت ou amortissement des immobilisations corporelles زائد ou amortissement des non-valeurs، pour un عطينا 129840 اللي هما durables، pour un moins un غنجمع ثاني هاد العجب، غتعطينا 125400. Donc غنشوفو دابا les dotations financières. بالنسبة les dotations financières عطينا هنا ربعة. Donc غنقراو دوك le point 4، ربعة liées aux valeurs de placement. بالنسبة ال valeurs de placement non durables، c'est bon. Donc tiret tiret. غنشوفو دابا dotations non courantes. بالنسبه les dotations non courantes، كيكونوا عندنا فاش كيكونوا عندنا في les charges non courantes. بالنسبه هنا les charges non courantes، ما عندنا حتى شي dotation، donc tiret tiret. غنشوفو دابا les reprises d'exploitation. بالنسبه les reprises d'exploitation، واحد قالك اولا واحد liées aux actifs circulants. بالنسبه l'actif circulant non durable، donc عاوتاني tiret tiret. غنشوفو دابا ال reprises financières. بالنسبه les reprises financières، voilà، بالنسبه les reprises financières 3، غادي نشوفو هنا liées aux provisions durables pour risque. بالنسبه لل provisions durables pour risque، durable، donc داخله، donc 960 pour n و pour n moins 1 عندنا 1500. غنشوفو دابا les reprises non courantes. بالنسبة les reprises non courantes، عندنا غير les reprises sur subventions d'investissement. بالنسبة لهاد les reprises sur subventions d'investissement، كيدخلوا مع les reprises non courantes، donc 1440 و 1800. C'est bon. غنقصو produit des cessions des immobilisations. Voilà، produit de cession des immobilisations عندنا pour n عندنا هي 9000، pour n moins 1 عندنا 12600، وغنزيدو la VNA des immobilisations cédées. Voilà، la VNA des immobilisations cédées دائما كتكون في les charges non courantes، 7200، وبالنسبة n moins 1 38000، عفوا، 9780. حتى لهنا واضح. Donc دابا غنكالكولي la CAF: résultat net de l'exercice plus dotation d'exploitation plus dotation financière plus dotation non courante، ناقص les reprises d'exploitation، ناقص reprise financière، ناقص reprise non courante، ناقص produit de cession des immobilisations، زائد la VNA. Donc بالنسبة la CAF pour n. غتعطينا هي 15,000 154,734 pour n moins 1 غتعطينا 170,880. من بعد باش نلقاو l'autofinancement, la CAF ناقص distribution de bénéfices. Donc بالنسبه ل distribution de bénéfices ou bien les dividendes, عندنا هنا le taux de distribution de dividendes habituellement pratiqué par IMAC est de 30%. Donc ناخدو le résultat net de l'exercice fois 30%, 29,094 fois 30% عطاتنا هي 8728.2. بالنسبة ل n moins 1 عندنا 51,600 fois 30% عطاتنا 15,480. C'est bon. Donc من بعد l'autofinancement, la CAF ناقص les dividendes. بالنسبة l'autofinancement pour n moins 1, 155,400. Donc voilà, سالينا la deuxième question pour A, le TFR ou la capacité d'autofinancement. Donc في la vidéo prochaine إن شاء الله غادي نشوفوا les ratios profitabilité وغنشوفوا l'interprétation. Donc الله يسر الجميع وما تنسوناش بالدعاء ديالكم.